Shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ngrì, dèni nø shànshér pè Pol mìgì tø̄ pèó bòe. Shànshér pè Pol mìgì nø Japan móngdan kèní pyanla dù tiq pè í we ó angcè íe. Ang nø Japan móngdan Daunu Kyumata wa we mvrìng yv́ng gá lò íe. Ang nø 1580 nøng dvgvp Jesus jàupung rì poq we dak dvgvdu yv́ng gvray paqzírì cv̄nshì we tvrà kaq nøngmaq shá lúnshìe. Ang nø gvray mòngkà kaq dvshvngò yv́ng téwa shvla we bø̀ng lú nò pè gø íe. Inìnø shànshér pè Pol mìgì nvng nø̀mnvng rì 25 gø nø kv́mshì we tvrà kaq angmaqó nønggøp taqkèní cv́n cúnshì we tvrà taqkèní dvshvngò rvtnø angmaq kaq wedø shvtò tvrà kaq nøngmaq yv́ng lúnshì we shá lúnshì we tvrà íe. Shànshér pè Pol mìgì nvng nø̀mnvng rì zìlvngré rì shaqré shaqtvng rì shvngbe 25 gø kaq shvtò pè nø Daigo tø̄ we Japan móngdan upò pè íe. Ang nø Japan móngdan koqkv́m pèó vbø̀ng taqkèní wedø kv́mshì rì kaq shvtò tvrà kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Shànshér pè Pol mìgì nvng nø̀mnvng 25 gø kaq shvtò angnøng angniq nø 1597 nøng 2 shvlá 5 niq dvgvp Nagasaki tø̄ò cìgùng yv́ng wedø shvtò lòng íe wa mekaq shá lúnshì we tvrà íe. Wervtnø gvray mòngkà rvtnø Yesu rvtnø kv́mshì we tvrà rvtnø wedø gønshaq dvbǿmshì nø shvtò vhǿ mò rvtnø angmaq shvngbe kaq shànshér pè rì shànshér we vsvng rì wa nø shabìn koqkv́m pè Pius E tvnù nø 1862 nøng 6 shvlá 8 niq taq wedø shànshér pè rì shànshér rì wa nø tvnù mekaq shá lúnshì we tvrà íe. Shvngbe kaq wa.